maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan Kiristoos Yesuus hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Attam jirtu fayyaa keessanii. በጌታ በኢየሱስ ስም ሰላም እላችኋለሁ። የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ሰላም ከሁላችሁ ጋር ይሁን። እግዚአብሔር መልካም አባት ነው። እግዚአብሔር አያል ነው። የጌታ ስም የተባረከ ይሁን። መካን ዋቀዮ ከነብፋም ይፈንገለት ይፈሚያታው ዋቀዮ እንጋሪ ተኤ ይሮንዱማ ዋንጋሪ ያደጋሪ ኢልማንናማ ፍንቀቡ ይሮንዱማ አባንከኛ ዋቂከኛ ኒኑ ኡሜ ኒኑ ጋርጋሬ ጋሪዳ መልካም አባት አለን፣ መልካም አምላክ አለን። ሁልጊዜ መልካም የሚያስብልን እግዚአብሔር በዙፋኑ ላይ ተቀመጠ። ሁልጊዜ እግዚአብሔር ለኛ መልካም ነገር አለ፣ መልካም ሀሳብ ለኛ አለ። ለእያንዳንዳችን እግዚአብሔር መልካም ነው። ቶኮ ቶኮ ኬኛ ዲ ዋቀዮ ጋሪዳ ጋሩማን ዋቀዮ እስከን በረበራን ጅራቱ የጌታ ስም እየተባረከ የተቀደሰ ይሁን። የገባችሁ እንኳን በሰላም መጣችሁ። ወርዱፍተን በገነጋ ንፍተኒ ኤቢፈማ ራዱቢ ዋቀዮ አራካን ወሊን ይላሉ። ራጅቻ ኤርሚያስ በቆና ቶኮ ለኮምሳ አፍሪቲ አንጋሸኒቲ ሰገሊቲ አማቁጥ ለማት ይላላ ገለኒ ዋቀዮ ከተው ዛሬ የምናየው የእግዚአብሔር ቃል ትንቢተ ኤርሚያስ ምዕራፍ አንድ ከቁጥሩ አራት ጀምረን አራት አምስት ከዛ ደግሞ ዘጠኝ እስከ አስራ ሁለት እናየዋለን። እግዚአብሔር መልካም ነው። ድቢ ዋቀዮ ጣነን ድብሳ መቃ ጎፍታ ኬኛ መቃ ኢየሱስን ድብቸነን ድብሳ ከስ ጀዳ መተድሬንሳ ዋመሙ ኤርሚያስ ጀዳ ድቢን ዋቀዮ ገረኮሩ gara haadha kee keessatti utuun sintolchin si fo'adde utuu atiin alatinis addaan si baase sabaaf raajii akka taatuuf si kaase jedhe lakkoofsa sagalirraa. Ergasii waaqayyo hiixatee harkasaa afaan kootti buuse. Kunoo ani dubbii koo afaan kee keessaa nan kaa'a. Ila akka ati buqqiftuuf akka diigduuf akka balleessituuf akka galagalchituuf akka ijaartuuf akka dhaabduufis ani har'a sabarratti mootota irrattis aboo siif kenneera jedhe. Kudha tokkorraa dubbiin waaqayyo ammas gara koo dhufe. Yaa Ermiyaas amma maal argita jedhe na gaafate. Ani immoo deebiseen damee mukaa looziin arga jedhe. Waaqayyo kudha lamarraa waaqayyo deebisee eeyyee ati dhuguma isa argite kanan jedhu amma raawwatamutti ani immoo dhimmee isa duukaa nan bu'a naan jedhe jedha. Galanni waaqayyo ka ta'u ziga የእግዚአብሔር ቃል ሲናገር ለነቢዩ ለኤርሚያስ ገና እግዚአብሔር ነቢዩን ገና ሳይፈጠር በፊት ማለት ነው በእናቱ ሆድ ውስጥ እንደመረጠ ለራሱ እንደለየ ይናገራል። ወደ ኤርሚያስ እየመጣ እግዚአብሔር ቃሉን ሲናገር እናያለን። ቁጥር አራት ላይ ገራ ሀደ ኮ ኬሰ ከእናት ማፀን ጀምሮ እግዚአብሔር እሱን እንደለየ ማለት ነው። ገራ ሀደ ኮ ኬሰት ኡቱን እንደለቲን ገና ከእናት ማፀን ሳልፈጠር ገና ሳይወለድ እግዚአብሔር እንደመረጠ ነቢዩ ኤርሚያስ እግዚአብሔር ራሱ ይናገራል። ደግሞ ቁጥር ዘጠኝ ላይ እርግሲ ዱቢን ዋቀዮ ኤርከሲ ዋቀዮ ሂጣቴ አርከሳን አፋን ኮጥቅ እግዚአብሔርን እዱን ዘርግቶ አፌን ዳሰሰ ይላል። የጌታ ስም የተባረከ ይሁን። መቃዋቀዮ ገነብ በመታው ካራጤ እንገረ ድቢ ከና ዋቀዮ ድቢ ካከርትሩበት ወዲቲ እንከራና ወዲኔ ነንከራጣ
Waaqayyo akkasitti dubbatu, akkanatti dubbatuutii fi Waaqayyo dubbii qaba warra sara ga'aniitii fi Egziaabiheer indinaageran bazii qaalusti misxiruun Egziaabiheer የራሱ የሆነውን የራሱ የቃሉን ምስጢር እግዚአብሔር እንዲናገረን ጸልያለን። እግዚአብሔር ይናገራል። የሰራዊት አምላክ አባት ሆይ ተባረክ። ጎፍታ መጣ ገለኒ ሲባተው ልቤ ቁልቁሉ ከና ከሰት ኮቱን ትድባጥ ኮቱን ትድባጥ ኮቱ ብሎ ተኮት ትድባጥ። ይህን ቃል ለእኔ ለወገኖች የምትናገረው በዚህ ቃል ውስጥ የቃሌን ምስጢር የሰራዊት አምላክ አባቴ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስልጣን ለኔና ለወገኖቼ እንድትናገር ጸልያለሁ። እጅን ዘርግቴ ጌታ ወይ ኤርሚያስን አፍ እንደዳሰስክ በኢየሱስ ስም እጅን ዘርግቴ ወገኖቼ እኔንም እንድትዳስስ ጸልያለሁ። በጌታ በኢየሱስ እንድዳስስ እጅ ከላይ ከሰማይ እንድትዘረጋ ጸልያለሁ። ሀርከ ቀቀበት ኤርሚያስን አቁመ ቀቀበት ሀርክቸ ሰነድሪሲ አናፍ ቦሎተ ኮቲ ቀቀበት ዱቢከ ከሰን ቀቀበት። በዚህ ቃል ውስጥ እግዚአብሔር ወይ በኢየሱስ ስም እጅን ዘርግቴ በዚህ ቃል አማካይነት እኔንን ወገኖቼን እንድትዳስጸልያለሁ። በዚህ ቃል እንድታነሳ፣ በዚህ ቃል እንድትፈውስ፣ በዚህ ቃል እንድትጠግን በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ጸልያለሁ። ኃይላት፣ ስልጣናት፣ የጥልቅ አባላት፣ ምስጢራት፣ ክፉ መናፍስቶች በኢየሱስ ስም ይጠረጉ። ስልጣናቸው በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ይገፈፍ። ግርማቸው ይገፈፍ። በኢየሱስ ስም የጨለማ መናፍስቶች ይመቱ። የእግዚአብሔር ክብር በኃይል በስልጣን ይገለጥ። ኃይላት ስልጣናት በኢየሱስ ስም ይመቱ። ምን አፉሪ አማ ቀለንሰ ከነረጅረን ሌቤታ ጋንቱ ለቬስቲሪ ቪጃንቶስ በድብቅና በግልጽ የሚሰሩ መናፍስቶች ይቃጠሉ። ኦክሳ ሙልኢናን ከሮጀተ ምን አፉረ ሀማ ቀረቁተም ያተው እሬን ዋቀዮ ምን ዋቀዮ ድቢ ከነጌሳን ኦክሳ ገዲፈጎ ከንተ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን አናፎ ቦሎተ ኮት ሙልስ ጃልኬ አራወታ መቃ ጎፍታ ኬኝ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስቲን አሜን አሌሉያ። እግዚአብሔር ታዋጊ ነው፣ ስሙ እግዚአብሔር ነው። ዋቀዮ ሎላ አ ወታ ጀባ ገለኒ ዋቀዮ ቲፋቶ ከረከ ዋቀዮ ናፍዝኒ ቲፊን ጅሩ ጀጆ አስረት ድቢን ዋቀዮዳ ድቢን ዋቀዮ ገረ ኮድ ፈጀት የእግዚአብሔር ቃል ወደ እኔ መጣ ይላል ነቢዩ። የእግዚአብሔር ቃል ወደ እኔ መጣ፣ እንዲህ ስል ወደ እኔ መጣ። ዱቢን ዋቀዮ ገረ ኮርፊ ገረ ሀደኬ ኬሰት ውቱ አቲ ስንቶልቲን ሲፎድ በናቲ ኦድ ሳትወለድ መረጥኩ የራሴ አደረግኩ ይላል ነቢዩ። ገረ ሀደኬ ኬሰት ስንቶልቲነን ሲፎድ እንኮን ሲጎረድ እንደ ራጂ ከናቴ ራጂቸ ኤርሚያሲቲ ዋቀዮ ያለኒ ዋቀዮ ትፈጠሩ የራሴ አደረኩ መረጥኩ ይለዋል ለነቢዩ ማለት ነው። ከዛ እስከ መረጠ በኋላ እግዚአብሔር ምን ሊያደርግ ነው? ይሄንን ነቢ ማለት ነው። ይሄንን የመረጠ የራሱ ያደረገ ራሱ የለየውን ነቢ ምን ያደርጋል? አሁን ምን እንደሚያደርግ እናየዋለን። ገራሃደኬ ኬሰቲ ኡቱን ስንቶልቺን ሲፎድ ኡቱዋቲን አለቲነን አዳን ሲባሲ ሳትወለድ ገና ሳትፈጠር ለራሴ ለየው ይላል ለነቢዩ። እቱትን አለቲነን አዳን ሲባሲ እቱን አለቲን ሳይወለድ ገና ሳይፈጠር ገና በእናቱ ወድ ውስጥ እያለ እግዚአብሔር ምን አደረገ? ፈጠረ ማለት ለራሱ አደረገ መረጠ ማለት ነው። የራሱ አደረገ ከንሳ ጎረተ እንፍለተ አዳም ባፈተ አትከንኮት ትንጀት ለፈጠቅ ጀቱቲ አጥ ትንጀት ራጅቸ ከናቲ እዶንስ እርጉናት እዶንስ እርጉናት ወደሚሄድ ሁሉ ትሄዳለ ወደሚልክ ሁሉ ትሄዳለ ለፈንስ እርጉናት ማሊፍ ጀናን አዳነን ሲባስ ጀን ማሊፍ ጀናን ከንኮት ጎዴ ግራኬ ሰት ገና ግራ ሀዳኬ ሰት እንከንኮስ ጎዴ ደመለቶ ኮት ስረጅ ረት እንጀ ራጅ ቸከናቲ ሃሌሉያ። እኔ ነቢ እግዚአብሔር ምን አለ? የራሴ አድርጌ አለው መርጫ አለው። ስለዚህ ወደሚልክ ሁሉ ትሄዳለ ይለዋል ለነቢዩ ኤርሚያስ። ደስ ይላል በጣም ባየን መተተላ
waaqayyo filannoon waaqayyoon akkas jechuudha. Waaqayyo gaafa itti nama baafate akka kana jechuudha. Raajiin waaqayyo filate, raajiin waaqayyo kan isaa godhate kan barbaade gochuu hin danda'u jechuudha. Akka barbaade haasa'uu hin danda'u jechuudha. Izaabiyyar yamarrate nabii maalati raasuu yaadarrage nabii indafallage mawana ichilim. Indawaddade mawana ichilim. Izaabiyyar indafallage. Izaabiyyar indamarrate yoonaal. Yesus geetaano. Nabiyyu Irmiyaasii Izaabiyyar min aadarrage raasuu aadarrage marrate. Raajicha Irmiyaas kana waaqayyo maal godhe hin filate kan isaa godhate. Ati kan kooti ittiin jedhe iddoon si erguna natta ittiin jedhe utuu ati hin dhalatinan addaan si baase jedhe saatti fattar saatti walladi raasee aadarrakku marratku alee Egzaabiheer nabiyyuun Irmiyaasii silasiin dafallakke inde waddarke litti adargi wada fallakke litti edi atti chilim maalat nawu Egzaabiheer basilxaanu qaal marrate. Dubbisa isaa aboo qabuudhaan waaqayyo Irmiyaasiitiin filateetiyyuu raajii ofiisaatii kan isaa iddoon si ergudhattaa wanan godhe jedhu goota ittiin jedha jechuudha. Sabaaf akka raajii taatuun si godhe leezbu. Nabii aadargiyaalloo leesbuu min aadargiyaalloo nabii aadargiyaalloo aantee nabiine majeenawu nabii yoone bannaatu ganaa saayi wallad maalat ganaa saayi fattar maalat ma Egzaabiyyar yeraasu nabii aadargoo marxoo yewaddadeen yemmiyaadargi nabii nabare maal Irmiyaas. Raajii waaqayyo filatee garaa haadhaa keessatti kan isaa godhate kan barbaade ittiin dubbate lafa barbaadetti ergatu ture jechuudha raajiin kun. Lakkoofsa 9 irratti akkasidha. Ergasii waaqayyo hiixatee harka isaa afaan kootti buuse jedha. Qutubsa 9 ilaali. Kazzaa bohaalaa Egzaabiyyar ejjuun zargitoo afeen. Daasase ilaal nabiyyu Irmiyaas ejjuun zargitoo afeen daasase haleluuyaa awu ejjuun zargitoo Egzaabiyyar yaanteen afi wandimme ihiite Egzaabiyyar afaachoo ni daases afaachin Egzaabiyyar ni daases kazaa bohaalaa yetamarrate eesau maalat nau Egzaabiyyar afi yoone nabii maalat nau lasau lich hullu ነገስታት መንግስታት ህዝብ ሁሉ የሚሆን መልእክት በአፉ ላይ እግዚአብሔር ምን አደረገ በኤርሚያስ አፍ ላይ አስቀመጠ ሞቶተር ሰቦንዱ ማረት ማል ሲጎደ ራጅን ሲጎደ ጀደ ዋቀዩ እርገሲ ዋቀዩ ሂጣተ እርከሳት እርከሳ አፋን ኮቲ ቡዘለ ኩኖ እደን አኒ ድብቢኮ አፋንከ ከሰነንካ lakkoofsa 9 irratti kunoo dubbii koo afaan kee keessa nan ka'a qutubsa 9 ilaali ehu qaaleen ba'aa fi wisxii aanuri yaalloo haleluuyaa mammarratti bicha adillee mallayyat bicha afu laayas qammaxe sorry sawuda buloona namina bilbileeti dhiifama afu laayi Egzaabiyyar min aadarrage qaaluun as qammaxe qaalu Egzaabiyyar qaal yekabbare Egzaabiyyar qaal. ነቢዩ አንድ ጊዜ እግዚአብሔር ስለመረጠ አንድ ጊዜ እግዚአብሔር ስለላየ የዓለምና የሰይጣን የሰው አፍ ሊሆን አይችልም። ምክንያቱም እግዚአብሔር የራሱ አፍ አድርገዋል። ምርጫው ገና ለገና ገና ከእናቱ ኦድ ሳይወጣ ሳይወለድ እግዚአብሔር የራሱ አድርገዋል ለይተዋል። ገና ገራ ሀዳ ኬሳ ኢቱ ይንበይን ዋቀዮ አፋንሳ ጎደቴ ነማ ኡሜ ሰባተ ኤፊ ኤርሚያሲ አፋን ብዬ ለፋተው እንደንደው አፋን ነማ ታው እንደንደው አፋን ሰይጣና ታው እንደንደው ዋቀዩ ጀለ ሙሬ ራይቹ ሙርቴ ሰረቹ ካሩር ሰረቹ አፋን እንዩቲ አፋን ዋቀዩቲ ነማ ኤውቲ ነማ ዋቀዩቲ ዱቢ እንዩ ዱባ ጀደ ዱባታ ዱቢ ዋቀዩ ዱባ ጀደ ዱባታ ዱቢ ዋቀዩ አፋን ሳከ ሰካይ ዱባታ ኤ ኤርሚያስ ማለት ነው የፈለገ ነገር ማናገር አይችልም። እግዚአብሔር የራሱ አፍ አድርጓል። እግዚአብሔር የራሱን የወደደ ነገር በሱ ያደርግ ፈልጓል።
የልቡን ፈቃድ የልቡን ሀሳብ በሱ ሊሰራ ፈጥሯል፣ ለይቷል። በቃ ከእናት ሆድ ውስጥ ነው እግዚአብሔር ገና ለገና ገና ከመጀመሪያ ጀምሮ ማለት ነው የለየው የራሱ ያደረገው። ስለዚህ እንደፈለገ መናገር እንደ ሰው ፈቃድ እንደ ሰው ሀሳብ የራሱን ፈቃድ ሊናገር አይችልም። ይሄ ነቢይ ማለት ነው የእግዚአብሔር ነቢይ እንዲህ ነው። እግዚአብሔር የቀባ ነቢይ፣ እግዚአብሔር የላከ ነቢይ፣ የእግዚአብሔር አፍ የሆነ ነቢይ፣ እግዚአብሔር አፍ ውስጥ ቃሉን ያስቀመጠ ነቢይ የፈለገውን ነገር መናገር የፈለገውን ነገር መስራት አይችልም። ለምን ሲባል እግዚአብሔር እጁን ዘርግቶ አፌን ዳሰሰ ይላል። አፉን እግዚአብሔር ምን የኤርምያስን አፍ ምን አደረገ? ዳሰሰ። ሃሌሉያ። አርከሳ ድሬስ ሴቴ አፋን ኮት ቡሴ ጀ ለቆስ ሰገልራ ማልጎ ደርገ ፋንሳት ቡሴ አፉን ከዳሰሰ በኋላ እግዚአብሔር ምን አደረገ? ኢላ አከአቲ ቡቅፍቶ ከዛ በኋላ እግዚአብሔር ምን አለ? አፉን ከዳሰሰ በኋላ አፉን ከነካ በኋላ ምን አለ? ትነቅልና ታፈርስ ዘንድ እኔ በአሕዛብ ላይ በነገስታት ላይ ነቢይ አድርጌያለሁ። አካስ ጀዴ ኢላ አካቲ ብቅፍቱ አካ ዲግዱ አካ በለስቱ አካ ገለገልችቱ አካ ኢጃርቱ አካ አብዱ አቡ ኢጃሩ ገለገልቹ ሁንዳ ማልሲ ጎደ ረጀ አቦ ሲከነ ዱቢን አፋን ሪሚያስከ ሰጋይ ማልቀበ ሁምነፍ ያቀበ ቡቅሱ ብራ ዋንተ ቡቀውን ረጅራት ዋንተ ሂድሳ ለፈ ቀበቴ ብረ የሙረቆ ይን ቡቅሰ ይቸለ ዋንተ ዲገሙን ረጅራት ሞ ዋነ ከደለ ሳተ ኢጃረ ሜጅሩ ሞ አቀይ ዲገ ይቸለ ኤርምያስ ሲናገር እዚህ ጋር ማለት ነው እግዚአብሔር አፉ ላይ ያስቀመጠ ቃል ምንድን ምን ማድረግ ኃይላል እና ስልጣን አለ? ትነቅልና ታፈርስ ዘንድ አለ። ቃሌን በአፌ ውስጥ አኑር ያለው በአፌ ውስጥ ቃሌን አስቀመጥኩ አለ እግዚአብሔር። ኤርምያስ በአሁኑ ሰዓት ማለት ነው የእግዚአብሔር ቃል አፉ ውስጥ ስላለ እግዚአብሔር የማይፈልገው ነገር እግዚአብሔር ይነቀል ይሄ ነገር ካለ ሄዶ በዛ ላይ ማለት ነው ስር ይኖር አይኖር ግን ምን ሆነዋል? እግዚአብሔር የማይፈልግ ነገር መፍረስ ያለበት ነገር ያፈረሰ መንቀል ያለበት እየነቀለ ይሄዳል። እግዚአብሔር ቃል ይናገራል፣ ቃሉ ያፈርሰዋል፣ ቃሉ ይነቅለዋል፣ ቃሉ ይተክላል። ትተክልና ትነቅል፣ ታፈርስና ትሰራ አለ እግዚአብሔር። በአፊ ውስጥ ቃሌን አኑሬ አለው አለ እግዚአብሔር። ሃሌሉያ። ነቢዩ ማለት ነው ነቢዩ በዛን ሰዓት ላይ በዛን ሰዓት ተነስቶ የፈለገ ነገር የወደደ ነገር ማድረግ አይችልም። በእርግጥ ነቢይ የእግዚአብሔር አፍ የሆነስ ማንኛውም ሰው ማለት ነው እኔ ነቢይ ነኝ ካለ ሰው እግዚአብሔር ቀብቶኛል፣ እግዚአብሔር ልኮኛል፣ እግዚአብሔር ቃል በአፌ ላይ አስቀምጠዋል ካለ የፈለገና የወደደ ነገር ማድረግ አይችልም። ኢብን ሰው የፈለገውን ነገር መናገርና ሰው የወደደውን ነገር መስራት ስለማይችል ሰው ላይወድ ይችላል። ያኔ ነቢይ ማለት ነው እግዚአብሔር የቀባ ነቢይ ሰው ላይፈልግ ይችላል። ለምን ሲባል እግዚአብሔርን ፈቃድ እግዚአብሔርን ሀሳብ ብቻ ስለሚያደርግ ነቃይና ተካይ ስለሆነ ማንም አይወደው። ትክክለኛ ነቢይ ማለት ነው ማንም ላይፈልግ ይችላል። ትክክለኛ ነቢይ ከእግዚአብሔር የተላከ ነቢይ የእግዚአብሔር አፍ የሆነ ነቢይ ልክ እንደ ኤርምያስ ከእናቱ ሆድ ጀምሮ የተመረጠ የተቀባ የተለየ የእግዚአብሔር ቃል ደግሞ በአፉ ውስጥ ያለ ማንም ሰው ላይፈልግ ይችላል። ትነቅልና ትተክል ዘንድ እኔ በአፊ ውስጥ ቃሊን አኑሬ አለው። አከት ቡቅፍቱ አከት ዲዱ አከት አብዱ አፋንኬ ከሰ ዱቢኮ ካይረት እንጀሬ ዋቀይ ኤርምያስ ይቲ ራጂ ዱቢ ዋቀዮ ዱበት ራጂ አፋ ዋቀዮ ተ አከ ዋቀዮ ጀርቲ በይ አከ ዋቀዮ ጀርቲ ከንገል ዶ ዋቀዮ ቲ እርገ ከነቁ ነሚጃለቹ ፍረቹስ ኢዙን ደንዳ ነመከሲ ኩምባዬ ሆደፍቶ ተቀባቹ ኢዙን ደንዳ ራጂ ነማዮ ተ ራጂ ቢጀ ለፋዮ ተ እስከ ቢጀ ለፋ በርባዱ ነሚ በርባዱ ዮጎድ ሆደፍቶ ኒባዬ ቀባቹ ደንዳ
ነማ የዱት ሰዱካ ቡደንዳ ብዙ ተከታይ ሊኖር ይችላል። የራሱን ሀሳብ የራሱን ፈቃድ የሰውን ሀሳብ የሚያገለግል ነቢይ ካለ ብዙ ተከታይ ሊኖር ይችላል። የእግዚአብሔር አፍ የሆነ ግን የእግዚአብሔር ሀሳብ የሚያገለግል ግን ማንም ላይ ይከተል ይችላል። ምክንያቱም ለምን ሲባል የእግዚአብሔርን ሀሳብና የእግዚአብሔርን ፈቃድ ነው የሚያደርገው። ለምን ሲባል እግዚአብሔር ከመረጠ በኋላ እንዲህ አለ፣ ወደ ምልክ ሁሉ ትሄዳለ አለ። ወደ ምልክ ሁሉ ትሄዳለ ካለ እግዚአብሔር ወደ ምልክ ሁሉ የሚሄድ ነቢ ማንም አይፈልገው። ሰው ወደ ላኬ ስለማይሄድ ሰው ሂድ ያለበት ቦታ ስለማይሄድ ማንም አይፈልገውም። ያንን ነቢ ማለት ነው። ያ ነቢ አይወደድም፣ አይፈለግም፣ አይመረጥም በሰው ዘንድ ማለት ነው። ነቢ ነው ብሎ ማንም ሊጠራ አይችልም። ነቢ ብሎ የሚጠራው ግን እግዚአብሔር ነው። እዚጋ ነቢ ነ አንተ ነቢ ነ ቀብቻ ያለው ያለ የሚናገር እግዚአብሔር ነው እንጂ እዚጋ ማንም ሰው አይደለም። ሲፍላ ኤራ ራጂ ሲጎረ ኤራ ሰበረቲ ራጂ ሲጎደ ጅረ ከጀደ ዱበታ ጅረ ዋቀዮ ደመለ ነምኒ ራጂ ጀደ ኤርሚያስ ራጂ ቸከነ ጀደ ከንዱካቡ ሆርዶፍቶ ተቀባቹ ኢሱ እንደንዳ ከዮ ገርማለት እንጀር አት ራጂዳ ድቢኮ ፋንኬ ከሰ ስቃይር አከ ቡቅፍቶ ፋንሲ ኩ ጋባን ድቢ ነፋንኬ ከሰ ጋይ ድቢ ማለት እንጀር ዋቀዮ ጋፋ ቶኮ ቶኮ ለፈካ ከን አቡዳ ከቡቅሱዳ ከንጃሩዳ ከንዲጉዳ እትንጀር ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታል። ሃሌሉያ ሞቶተ ኬሳ ዋንተ ዲቀሙ ከዲቁ ሰበ ኬሳ ዋን ዲቀሙ ከዲቁ አፋን ኤርሚያስ ኬሳ ከአሜቲ ጅራ ጀቻለ ከነዱዋ ሞሚቲ ለቆብሰ ኩረ ተቆረቲ ይሄ ብቻ አይደለም። ቁጥር ስለ አንድ ላይም እግዚአብሔር እንዲህ ሲል ወደ እኔ መጣ ይላል። አሁንም ድብን ዋቀዮ አመስገረ ኮርፌ ያ ኤርሚያስ አማማል አርግታ የእግዚአብሔር ቃል ወደ እኔ መጣ። አሁንም ኤርሚያስ ወይ ምን ታለ እያለ ወደ እኔ መጣ ይላል። ሳምቦዴሞ ኤርሚያስ ሞ ማለርገላት ኤርሚያስ አማ ኤርሚያስ ማለርግታ ጀዴ ነጋፈቴ አንሞ ዴብሴን ደሜ ሙካ ሎዚን አርግ ጀዴ ኤርሚያስ ወይ ምን ታለ እያለ ወደ እኔ መጣ ይላል። እና እሱ ደግሞ ምንድነው ምን ብሎ ነው የሚመልሰው? ያየው ነገር እግዚአብሔር ያሳየው ነገር ነው መልሶ የሚናገረው። የሎዝን በትር አየዋለሁ አለ። ምንድነው የምታየው ስል የሎዝ በትር አየዋለሁ። ሙከሎዚን አርጋ አጭረገል ነቢ ራጂ ተኤ ከዋቀዮ ዲቤ ዋንተ ዋቀዮ ተገርሲሴ አርገይቾ ከናምቦዴ አራምቦዴ ጀረ ዋቀይ ዋንን ስተገርሲሴ አርግተጥ እንጀሬ ሴሬ ባንቶዳ ሃሌሉያ ቦሌሰ ኮ ዋንተ ዋቀዮ ስተርግሲሴ አርጊ ኦቦሌቲኮ ዋንተ ዋቀዮ ስትአርግሲሴ አርጊ አከ ኤርሚያስ ራጅቻ ኬና ማስኬሬ ባቱና ሃሌሉያ እንደ ነቢዩ እንደ ኤርሚያስ እግዚአብሔር ያሳየውን እግዚአብሔር ወደ ሚልክ ሁሉ ሂዱ ወንድሞቼና እህቶቼ። እግዚአብሔር ኤርሚያስ ምን አደረገ መሰላችሁ? ቃሉን በአፉ ውስጥ ካኖረ በኋላ መልአክ ጀመረ። ከዛ ቁጥር 11 ላይ ምን ታለ አለ። በአይኑ የሚያየው እግዚአብሔር የሚያሳየው ነው ነቢ። ሃሌሉያ እግዚአብሔር የቀባ ነቢ እግዚአብሔር ያሳየ ያል እግዚአብሔር ያሰማው ይሰማል። ወደ ሚልክ እግዚአብሔር ወደ ሚልክ ይሄዳል። ሰው ወደ ፈለገ አይሄድም። የራሱን ሀሳብ የራሱን ፈቃድ አያደርግም። በትክክል የእግዚአብሔር ነቢ የሆነ የተቀባ ነቢ ማለት ነው። ለእግዚአብሔር የተለየ ነቢ ማለት ነው። ሰው ላይቀበል ይችላል፣ ግን እግዚአብሔር የተቀበለ እግዚአብሔር የቀባ እግዚአብሔር የላከ ግን ወደ እግዚአብሔር ወደ ሚሄድ ይሄድ ወዳለ ይሄዳል። እግዚአብሔር የሚያሳየውን ያል ምን ታለ እያለ ወደ እሱ መጣ። ማን ነው ያሳየ? ራሱ እግዚአብሔር ነበረ። ምን ታለ ኤርሚያስ ሲባል የሎዝ በትር አለ። ኤርሚያስ ማለት አርግተ ጀናን ሙከሎዚን አርጋ ጀሬን ከናቲፍ ዋቀይ ማለት እንጀላ ለኮብሰ ኩዳ ለመራ ዋቀዮ ዴብሴ እየ አቴ ኡጉም ኢሰ አርግተ ዋ ሃሌሉያ እየ አቴ ኡጉም ኢሰ አርግተ ኡጉም ኢሰ አርግተ ተርግሲሴ አርግሲሴ ትዩ የሙን አርገ ማድጉም አርግት እንጀደን ዋን አርግት ልበት ኤርሚያስ ከልተገርሲሴ ዋቀዮና ከልርገ ኤርሚያስና ዋቀዮ ማን አርግተ ጀደ ጋፈት ከልተገርሲሴ ይስማዳ ከንጋፈታ ጅሩ ይስማዳ ኤርሚያስ ሞ ማልጎደ ዋንተ አርግት ትዩ ዋቀዮ ትልበታ ዋቀዮ ዴብሴ እየ አት ኡጉማ ኢሳ አርግቴ ከን ጀዱ ጀ አማ
raw kanan jedu amara watamutti animmo imme isaduka nampu siabier wada nabiyu wada irmias simata indi ale mintale irmias yale wada sumata irmias indi ale yelo simbatr ayawallo yesus kristos gitano hallelujah amen yelo simbatr ayawallo unatim aite alale siabier unatim aite yasayewun aite እግዚአብሔር ምን አለ የተናገርኩ ነገር እስከሚፈጸም ድረስ በቃሌ ተጋለሁ ወንተን ድበት አመራወተሙት አማስ አንዱ ብቻ ዱባን ትረጀ ኤርሚያስ እዲ ገለንዋ ቀዮ ዲባሎ አቦዋ ቀዮ ኦበለቲ ኮበለሰ ኮዋን ስት ድበት አመራወቱት ድብ ስት ድበት ወጅንጭ እግዚአብሔር የተናገረው ነገር እስከሚፈጸም ድረስ ወንድሜ እህቴ እግዚአብሔር ያንን ቃል ጋ ነው ያለ በእውነት አሻግራለሁ ካለ እግዚአብሔር ያሻግራል። በእውነት አድናለሁ ያለ እግዚአብሔር ያድናል። ታገለግለኛለህ ካለ እግዚአብሔርን ታገለግለሃለህ። እግዚአብሔር እንደተናገረ ነው። እግዚአብሔር ሰው አይደለም አይዋሽም። እውነተኛ ትክክለኛ የራሱ የሆነም ሰው አሳይቶ ምን ታለ የሚል እግዚአብሔር ካሳየ በኋላ ትክክለኛ ነው እውነት ነው ያየ። ያየው ትክክል ነው። ያሳየ እውነትም እሱ ነው። ትክክል ነው ያየ ነገር እሱንም ነገር ደሞ ሳልፈጽም አልመለስም እግዚአብሔር ወንድሜ እህቴ አንተ ለንቺ የተናገረው ነገር ሳይፈጽም አይመለስም እግዚአብሔር ታማኝ ነው አይኑ የተከፈተ ነቢይ እግዚአብሔር ያሳየውን አየ እግዚአብሔር ጆሮውን የተከፈተለት ነቢይ እግዚአብሔር የሚያሰማውን ይሰማ ነበር ሰምቶ የሚያሰማ ነቢይ አይቶ የሚያሳይ ነቢይ ነቢዩ ኤርሚያስ በዛን ዘመን ለእግዚአብሔር አፍ ሆኖ ነበር። እግዚአብሔር ይሄንን ነቢይ ምን አደረገ? ከተወለደ በኋላ የተመረጠ ገና ከናት ሆድ ውስጥ የተመረጠው ከተወለደ በኋላ አፉን በቃሉ ሞላ። ዋሴ ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። ዋቀዮ ራጂ ከና ራጂ ገራ ሀዳ ከሰት ፎቴ ከና ማል ጎድ ጋባኔ ደላቲ ዱቢዛ አፋን ከሰጉቲ ሙለተ ሙለ ሳድሮካ ማነርጊ ተርሚያስ እቴንጀራቶይ ሙከሎሲ ነርከሬን ወንበጋሪ አርግቴ ተይሰከና ሀንገራ ወዶቲ ዱባን ጅረጀሬ ዋቀይ ዱቢ ከና ወጅንንጅራ ዱቢን ዱባዴ ከና ወጅንንጅራ ወናን ስተገርሲ ከና አንገራ ወዶቲ ስዱካን ጅረቴንጀሬ ስዱካ ጅራ ዋቀይ ኦቡለሰ ኮበለቲኮ ሲዱካጅራ ዋንስት ዱባቴ ሰናማራ ወቶት ዋንስት ዱባቴ ኮበለቲኮ አማራ ወቶት ዋቀየ ሲወጀጅራ ሄሬማን ዶላ ባያ አከ ሎልቱ ጀባ ገርጀቤ ሳውቲ ሲወጅነን ታጅረር ሚያሴት ኢንሶዳቲን ኦቡለሰ ኮበለቲኮ አትፍራ እንደያል እንደ ጨካኝ ካንተ ጋር ይሆናል የነገርኩ ድረስ እስከሚፈጸም አለ እግዚአብሔር እኔ ካንተ ጋር ካንቲ ጋር ይሆናል ምክንያቱም የእግዚአብሔር አፍ ራሱ እግዚአብሔር የራሱ አፍ አድርጓል እግዚአብሔር ተናገር የሚለው ነገር ይናገራል እግዚአብሔር የሚያሳየው ነገር ያል ዋቀየ ዮሐንስ ተርግሲ ሲያርግ ዋቀየ ዮሐንስ ሰደበች ሲሰደበት ለፈቅ ትርገለቀ እየሰረቃ ጅታ ለፈዋቀየ ሲርገለቀ ደሞ እድወር ባደረቀ እንደንደሱ ዶበር ባደረቁ ኡግመ ዮራጂ ዋቀዮ ታት ዮድኩመ ዋቀዮ ሲዲበረቴ ዮድኩመ ዋቀዮ ዳንስ ባሲረቴ ኡግመ ድብን ዋቀዮ ፋንኬ ከሰ ናጅራቴ ገረበር ባደት ዴሙ እንደንደስ ዋምበር ባደት ባቹ እንደንደስ ወበለይ ሳበለቲ ዋቀዮ ካን ሲዲበ አቲሐራ ዋምበር ባደት ባዳጅርታ ገረበር ባደት ዴ ማጅርታ ራጂን ዋቀዮ ፍለቴ ዲበቴ ገሩ ይነየመሙ ፍሰከሲ ኢርሚያስ ዶ ዋቀዮ ባርባደ ረቀማሌ ዶ ባርባደ ነቁቱሬ እዶና ነይ በርባደ ቤት ዶ ዋቀይ በርባደ ረቀ ከናብር ሚያስን ጃለተም እንፍራተም ና ጃለተን እንፍራተም አንርገደ ጀቴ ዶን ሚሴር ጉነቂን ና ወከ ጃለተም ጀቴ እዶን ምት ሲበርባዱ ነቂ ዶ ዋቀይ ሲበርባዱ ደቂ ዱቢን አፋንከ ከሰጋ ሜ ዱቢ ዋቀዮቲ ማለ ዱቢና ማሚቲ
ሙለተ ስት ከነ ሙለተ ዋቀየ ድመለ ሙለተ ነማሚቲ ከራና ማረን ደሚን ከራ ዋቀየ ረደሚ ዱብሪነ ፋንከ ከሰ ጅሩ ከነማይቱን ተንከ ዋቀዮት ሀማይቱን ተን ጋሪ ማለርግታ ዋንጋሪ ዋንጋሪ አርግቴ ማለርግቴ ሙከሎዚ ከናብዩ ዋንጋሪ አርግቴታ ረወቹ ፈድሞ አኒ ሞዱ ብቸዱ በንንጅረ ጀደ ዋቀዮ መልካም ነገር አይታ ኢፋስክሞ ዘንደኔ በቃሌ ይተጋለው አለ እግዚአብሔር ይተጋል እግዚአብሔር እሺ ወንድሜ ይተጋል እግዚአብሔር የተናገረ እግዚአብሔር ያሳየ እግዚአብሔር ይተጋል ይፈጽማል ባንቴ በኩል ያለውን ነገር ባንቺ በኩል ያለውን ነገር እግዚአብሔር ይፈጽማል ሲቲን ከንቱበቴ ሲቲ ከነገር ሲሲ አኮ ራጅቸ ከነትዱበቴ ወንቲ አቲ አርግቱ ከነ ነራ ወደ ድቢኮት ይፈን ዱበንጅረ ጀደዋቅ ስሪ ደነተርግቴ ኡጋ ደነተርግቴ ዱበንጅረ ነራወጣጀ ንስት ድበተሚ ዋቀየ ቡከቲ ንገረከ ድፈሱኒ ድበችሱኒ ሂራወተም አበድ ሃሌሉያ አው ራወጡ አበዱ የግ ዋቀየቲ ዋቀየ ሲወጅንጅራ አቡቲ ቡክሱቲ ዴጉቲ እጃሩቲ ቸደ ዋቀየ ድብቢኮ እዴ አፋንከ ከሰካየ ተንጅራጀዴ አቦ ዋቀየ አንተ ዲጉስማን ዲጋ ዋን ቡክሱ ስማን ቡክሰ ዋን አቡ ስማን አባ ያለተለ ጅብተለ ሰርጋር ባጭራ ሲጃለረን ለሲጅባን ለቡዋቀ ዋንሲን ቡክሱ ቀባ ዋንሲን ዲጉስ ቀባ ዋንሲን ጃሩስ ቀባ ነማውተ ቡክት ፍረተማዲ አርገቹ ኢሱ እንደደስ ኢርሚያስ በረሳ ከሰጥ የቹዳ እስራኤል ከሰጥ ሰባ እስራኤል ግዱቲ ፍረተማና ነገን ከንጅባ ሙቱ እንጅቡቱረ ማሊፍ ዋንበር ባደን ቱንታይኒ ዋዋቀ ያወር ባደ ወጀታ አፋዋቀ የቱረ ማሊ አፋና ሞታን ቱረ አፋ ሞቶ ታን ቱረ አፋና ሞታን ቱረ ድሚያስ አፋዋ ቀዮ ቱሪ ድብዋ ቀዮ ተፋንሳ ከሰጅራ ከከናፋዋ ቀዮ ቱሪ ሰዋ ቀዮ አፋንካ ይድበጣ ሰላም አፋንካ ይድበጥ ሀረነ መትዋ አፋንሲ ካጅራ ሞዋ ቀዮ ቱ ድብዛ አፋንሲ ካጅራ አደባሲ ገርገርባሲ ወንበለነ አፋንሲ ካ ይድበጣ ዮአንም አፋንሲ ካ ዮዋ ቀዮ ድብዛ አፋንሲ ካ መሰዋ ቀዮ ድበጥ ድበጥ ጀደሰነ ድበጣ ዮናሚ ዋስ ተገርሲሴ ሞ ሰው ነሚስ ተገርሲሴ ዲ አርግታ ዮዋቀ ዮዋስ ተገርሲሴ አኩማ ኤርሚያስ ዋን ተዋቀ ዮሰ ተገርሲሴ አርግሰን ለፈዋቀ ይቲ እርገርሰን ዳቄ አኩማ ካናይቹ እርገማ ዋቀ ዮታ ተበለ ዋቀ ዮ ፈርገም ተበለ ለማ ፍን እርገም ተወቹ እዶንሲ አርግሲሴ ዳቄ ጀለ ዋቀ ቡክስ ዶን ጀርቱ ቡክስ ዲን ጀለ ዋቀ ዲግ ዶን ጀርቱ ዲግ ጀለ ዋቀ አብ ዶን ጀርቱ አብ ጀለ ዋቀ ኤርሚያስ ዲ ከንከነ ጎዱ ሞዱቢ ኮፋንኬ ከሰካ እንጅረ ጀ ሞቶ ተረት ጀ ሰበረት ጀ ማልሲ ጎደ እንጅረ ራጂ ራጂ ራጂን ራጂን ኡጋ ኡጋ ተ ራጂን ኡጋ ተ ያደዋ ቀዮ ዱበት ትፎዞን ቀፍ ሆርደፍቶ ተ ሄዱን ሆርደፉ ዲሱን ደንደ ነማ አፋዋ ቀዮ ተ ነማ ዱቢ ዋ ቀዮ ዱዋ ዱበት ወጮ ዱቢ ዋቀዮ ራፍራት ያፋ ዋቀዮ ዱዋ ከንደበርሱ ነመከሲ ፍረተሙ ኢሱ እንደንዳ ጅበማ ተውደንዳ ጅበምቱ ተውንደንደው ወረከሲ ሰበም ንሳ ማሊፍ ጀና ሰዋቀዮ አፋን ከሰካይ ወረ ዱበተን እናተ ሰዋቀዮ በርባድ ወረ በርባደን እናተ ለፈ ዋቀዮ ኢትርኪ ወረ ደቀን እናተ ኢርሚያሲ አክ ኤስ ዋንተ ተቆት ቡቃ ዲላ ዶከና ለቂ ቡክስ ድንጀረቱሪ ወንደ ተቆራ ሲንዲ ጉበርባረ ዲጊ ጀራቱሪ ይድላል እግዚአብሔር ወዴት እዚ ጋር ምትነክለው ነገር ስላለ ይድናን ይቀልለው አለ እግዚአብሔር ነብዩን ማለት ነው ነብዩ የፈለገ ነገር የወደደ ነገር ወደሚፈልግ ነገር ወደሚወድ ነገር ሊሄድ አይችልም ለምሲባል በእግዚአብሔር ምርጫ ውስጥ ያለ ሰው ነው በእግዚአብሔር የተመረጠ ሰው ነው በሰው ምርጫ አይደለም ሰው ከመረጠ ግን እኮ ሰው የወደደ ነገር ታደርገዋለህ እግዚአብሔር ከመረጠ ግን እግዚአብሔር ወደደን ታደርገዋለህ ነመስ ፍለ እናቴ ነማን ፍለምት እናቴ ያዱ ማማራ ወጣ በርጌ ያደ ነማራ ወጣ ማይቹ ነሞን አጭራቂ ወሲን ጀለ ናጣይቹ ዮዋቀይሲ እርግናቴ ዮዋቀይሲ ድበናቴ ዮዋቀይሲ እርግናቴ ለፈዋቀይ ለክሲን ጀለ ናጣ ጀለ ተሙግ ኢሱ ገሩ እንደንደስ ናምነሲ ፍራቹ ኢሱ እንደንዳ ማለት ጀና ያደ ነማምት ካንነት ተጃጅልቱ ለፈለምሲ እርገምት ካለፈትራቱ ከናፊ ሀረሌ በለሰ ኮበለቲኮ ፍለኖ ዋቀዮ ፍለኖ ነማራ ፍለኖ ዋቀዮ ሲፎያ
filannoon waaqayyoodhaa jireenya qaba. Seeraa baadiyyaasi. Kabaja keessa jira filannoo waaqayyoo keessa. Lafansi ergu dhaqittiin jedhe. Maal argitattiin jedhe waan agarsiise. Innat argitu maa inni nama yaasa nama koloosiin argaa jiraa jedheen. Wanta gaarii argite jira wajji kan duwwaa jira. Abboonni waaqayyoo sitti agarsiise sirriidha. Isani raawwata waaqayyo. Sanami sitti argisiise sitti argitas miti. Safedha ofii keetiin argite miti isa waaqoo sitti argisiise arge abbee. Iji kan keessan isa waaqoo sitti argisiise argu. Gurri kan keessan isa waaqoo sitti dhageessise haa dhaga'u. Biyyi lafa waan baay'ee nama dhageessisa. Yoo waaqayyoon dhaga'uu dhaabaatan. Qalbii nuti keessan kun yaadni keessan kun fedhii nuti keessan kun waan baay'ee sitti dhageessisa. Yoo si waaqayyoodhaan dhaga'uu baattan. Yoo si waaqayyoon barbaadu baattan. Kanaaf obboloota koo har'as firoota koo namoota waaqayyo ani raajiidhaa ani waaqayyoofin hojjedhaa namni jettan isa dhugaa dubbachuudhaaf afaan keessan keessa dubbii waaqayyoo kaa'ee duwwaa dubbadhaa. Dubbii waaqayyoo dubbadhaa isiniin jedha wanta waaqayyoo isinitti agarsiise duwwaa argaa. Dhugaa dubbachuudhaafi waaqayyoo hanga libsuu ijaatti jechuudha. Hanga libsuu ijaatti hardii torba kana argee. Hanga libsuu ijaatti hardii torban irratti waan hojjechuu barbaadeen hojjeta waaqayyo. Nama afaansaa ta'e, nama isaaf karaa ta'e, nama isaatiif ija ta'e, wanta inni itti agarsiisu argis immoo akkuma kanatti agarsiisa. Hardii torba irra waan jirtu tokko amma libsuu ijaa keessatti waaqayyo mul'ataan fidee fuula kee dura kaa'uu danda'a. Sammoota moototaa keessa jiru, salaphee moototaa keessa jiru, sabiyya lafaa kana keessa jiru, isa ollaa keetii hojjetaa jiran, sanaannoo keerra taa'anii hojjetaa jiran, sabukkee kee taa'anii hojjetaa jiran fuula fuuldura kee kaa'a. Sagaraa keessaan siin jedheen salaphee namaa keessa jirutti iyyuu baasee fide fuula kee dura kaa'a. Hirmiyaas maal arge? Mukoloozii arge. Waan gaarii argite. Duraa boochuu fan duuba jira jedhe waaqayyo. Itti agarsiise. Yoo waaqayyo waa sitti agarsiise malee arguu danda'a. Afaan waaqayyoo hin naataate. Karaa waaqayyoo hin naataate. Wanna waaqayyoo si argisiise ni argita. Haleluuyaa. Galanni waaqayyooti fa ta'u. Wanta afaan namaa hin naataate garuu fedha namaa hin naraawwatte garuu waanuma namni sitti agarsiise argita. Waanuma namni dubbattu siin jedhe dubbatta. Namoonni tokko tokko raajii namaa ta'u. Raajii waaqayyoo ta'uu dhiisaniiti iyyuu raajii namaa ta'u. Raajii nama jechuun sanami dubbadhu jedhe kan dubbatan jechuudha. Lafa nami dhaqe jedhan kan dhaqan jechuudha. Warra akkasii nama akkasiidha raajii namaati. Malee raajii waaqayyoo miti. Hirmiyaas raajichi kun garuu raajii waaqayyoo kan waaqayyoo dibe kan waaqayyoo afaansaa godhate kan waaqayyoo waan itti agarsiisu argu. Lafa waaqayyoo dhaqe jedhe kan dhaqu wanta waaqayyoo isatti dubbateetiyyuu dhagaa ture. Wanta waaqayyo isa agarsiiseetiyyuu arga ture. Agartuunsaa kan waaqayyo, afaansaa kan waaqayyo, harrannisaa kan waaqayyo, gurrisaa kan waaqayyo. Galanni waaqayyooti faa ta'u. Adeemsanni adeemu hundisaa kan waaqayyooti. Lafa waaqayyo nagi jedhee dhaqa ture. Socho'uu hin danda'u akka waaqayyo jedhetti malee waan barbaade hojjechuu hin danda'u. Dhuguma namni dubbii waaqayyoodhaaf, sagalee waaqayyoodhaaf, afaan waaqayyoo kan ta'e dubbiin waaqayyoo afaansaa keessa jiru akka kanaadha jechuudha. Dubbii barbaade danda'ee dubbachuu hin danda'u. Waan waaqayyo isa dubbachiise dubbata. Inda fallagee mannaa gara itti limlamin sibbaal yegzaabeer afnu nabii yegzaabeer nabii nu yetaqabbaa nabii nu yetamarraxee nabii nu. Silasii inda fallagee yafallagee onna gara ayin naaggarin. Tikikilanyaa nabii yegzaabeer yeqabbaa nabii. Baqa. Cibcabaa ililtaa tifoozoo laayi nuuri jiran. Maa yegzaabeer af yooni nabii. Yegzaabeer የራሱ ሐሳብና የራሱ ፈቃድ የሚያስተላልፍበት ነቢይ ጂሰስ አሌሉያ። አፋው ዋቀዮ ከንተ ራጂና ከሲሰ ዱጋ ዱባቹዳፊ ያደ ዋቀዮ ከንደበርሱ ሆርዶፍቶተ የዱቀባቹ ዲሱ እንደደ ኩን ሶባሚት ዱጋ ኢርሚያስ ጋባኒ ዱጋ ዱባተ ፉደኒ መና ቦለ ኬስ ገቡሳ ትሮን ዱጋ ዱባተ jibbamaa ture hidhamaa ture waan fuulduratti waan israa'el keetti ta'uudhaaf jiru dubbataa ture waan israa'el fuuldura jiru yommuu inni dubbatu hin jaallatan mootichatti dhaqee wanta dubbatamu irra jiraatu gaafa dubbatu hin jaallatan aboo qabuudhaan ilaa taayitaa isaan fayyadameetiyyuu mana hidhaatti galchaa ture Hirmiyaas raajicha jechuudha fudhataman qabu nama bukkeetti jechuudha kanaafi wanta namni si fudhachuu dideef jettee waan namni barbaadu hin hojjetin. Waaqayyoo si galatee waaqayyoo afaansaa si godhatee dubbii isaa afaan kee keessa ennaa kaawwate bara kee hundumaa dubbii waaqayyoo isa afaan kee keessa jiru dubbadhu
nama wajin injira ada jatuh dubbi nama barbar dubbatin dubbi wa kaya fangke kesa kai dua dubbat. Hallelujah. Namoni nama wajin oli galu jalan itu yo wan nama barbar dubbat. Nama wajin oli galu sajaran. Namni tu wa kaya wajin oli galu nama wajin oli galu biar lepas kan ra. Allah mana jalan tu nanda wan nama di bumi. Ega wa gudan ra gudani umni nama kanara esa. Esa donsa. Wakaya buketi furatama tasengkap. Namni wampi ya lafaka nara ya mude debu ya ada nama ata jajir. Wam nami barbade kut. Nama wajua ligale ka wakaya wajua lingale. Numa jelata. Nami baje nama wajina ligalu baje. Wakaya wajinta sagaru lingale. Wakaya wajingaru takuma ariro inkaban. Nama baje jingaru ariro kap. Injal datang makamar tora wawam. Acisi wawamu asisi wawam baje bizidaw. Nama buketa cu. Ya Allah tamani cu. Wakaya buketi garu. Tasa yu iya ada tamani. Maltu yu ya ada tamani. Hoji sani sa ama. Hoji sani sa tura. Sa wakaya yung gadis isu sa ful. Sa fula wakaya durati argamai cura namo takasi. Kanapa boleh sako balitiko. Wakaya yung gamma cimne. Ya ada wakaya tajajile. Akka dabar panuvi. Ya ada wakaya yuti. Karora wakaya yuti. Na wakaya buketi jala tamun. Oda gudah vidya gudah kapa. Nama jin ini wali galah jarani, wakayo jual lola ni jerat cun. Amma tau saruf tuti, nama tau kof je cura ketingka, buah ingka. Yesus Kristus kof tana. Kasau garik bapa lo, kasau garik si mama lo, ka amila ke garik tala lo milsau, bagzaber zante adil fanta yello, awam biol lami mata amalatena. Kagzaber garik mit alu so ocalu, kasau garik demogin. Fikir ya Allah cok kagzaber gar ya tet alu sa ocalu kagzaber gar ya mit alu hidak alu ilan kagzaber gar sit nagar ya dek aku sa ocalu kagzaber gar ya tet alu kasa oc gar gin fikir ya Allah cok hirk ya Allah cok andinat ya Allah cok alu kagsa ugar ya tegababu kagzaber gar gin cariso fasemo kagzaber gar minim ya mais mamu alu bazi dasi alu bazi mirlai nor alu. Macam rasa acuh itu nau, hendak itu nau, wagenu cek zawi dusta bilen, sauna sedesiting, zaberi nasaz zinin sinalfi, zaberi azinin panar. Batikik kel sau kaunat kara kek zaber garter altoal. Selasi, unat ya yannan dulu sauli julu wadajan, unatim manau rasu zaber nau. Egi tasini tabarakiyu, ugan wakayur, ugan nama undu maafra. Ugan nama undu maafitiyu, humna. Ugan swakayu. Kalau ni wakayu tifatam. Karena ugan firani, akak irmias. Wanter irmias, wakay irmias itu bate irmias. Abang sakai sakani nikah itu bate itu. Wakayu injal. Tapi nama buket itu, tapi yang nak abelle, yojidba melle, yoida melle. Garu wakayu buket irmias itu, tapi makawa ture. Injal lah tama ture. Ingar garam ture. Irmias garak kote isi bandewi sa. Kita kan benumna arah yuk kami drive sini agar sisa sini acci sa je catur yang agak yecut. Wadane cuy ada nak pergi jalan. Pasurai badan rasi makara hulu jalan. Wadane cuy. Ia le exabir ye remehasin cuat sama anak pergi. Ye kita sini ya tabar rakyat yun. Selasi wagan ocehoy. Kak exabir gar bama nuracin. Exabir falagi un agar bama falagacin. Wadam milikan agar bama yedacin. Lagzaber bermataza sahijin berkat ini bergema dale. Gerawa kayu nu ergera kunke nyawa gerawa kayu nu jere gocung kayu undin sa e bermale abar saniti. Akke irmias rajicha kan wanita wakayu gede nu jere. Wanita wakayu rat nu jere rawan dekada beruf wakayu unda kenya agerka. Lekki irmias nabiu irmias inda sal lafi malatno. Lagzaber ergar kau nate nyam lagar inda sal lafi nyam inda su. Indak zahir fakar indin nasalif, kag zahir asap, zahir fakat. Suya sayin, iya yen, suya saman agar iya saman. Idu wadale nulu, iya den. Zaman acin dini carit zahir dan zahir dacu. Iya sariu zilai carit salo, lela kan iskan menikana ni pasalam koyulin. Isa harap kau semarat ini tumura. Guya perangga olahraga rutin agar natural asmati tomorera. Ebifama wakai sirai bisu gofta segala cara ebaf jeli nyamun fagolu. Khabar aku ni.